Ndiye pamene munthu waweramuka kuchoka pa ruku ndipo ulichimire kufuna kupita pa sajida, pali mawu awiri amene maulama adagwiritsa. Mawu oyamba ndi onena kuti munthu akamapita pa sujudu ayambe ni mawondo osati manja, ndipo iwo anagwiritsira ntchito hadithi yomwe ikufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amayamba mawondo kenako manja amene amatsatira pamene akupanga sajida. Ndipo amagwiritsanso ntchito hadithi ina imene ikufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam analangiza munthu amene akuswali kuti asamapange ngati imene mapangira ngamira, poyamba ndi mawondo ake. Ndiye maulama amene adanena kuti kumene kusonyeza kuti munthu asayambe manja, ngamira imayamba ndi zakutsogolozi, ndiye asayambe manja kena kubwera chani, kubwera mawondo. Ndiye iwo pofotokoza ananena kuti munthu akapita pa sajida azipanga chonchi, kenako ndikubwera manja. Pameneko ndikafotokozedwe kawo ka gulu loyamba. Ndiye pali gulu lachiwiri limene limanena kuti munthu akuyenera kuyamba manja kenako mawondo, ndipo iwo adapereka hadithi yomwe maulama oyambirira aja amayigwiritsira ntchito, koma yomaliza sopano kumaliza kwake unena kuti mtumiki anafotokozano chenicheni pa nthawi imene amatanthauza kuti musapange ngati imene mapangira ngamira. Hadithi imeneyi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kuti mmodzi wa inu asapange sajida ngati imene mapangira chani ngamira, koma ayambe manja kenako abwere mawondo. Ndiye maulama amene wapofotokoza amanena kuti munthu akapita pa sajida ayambe manja kenako kubwera mawondo ndikupanga sajida. Ndiye pa zinthu ziwiri zimenezi zimene zili arraji, zimene zili zolondola ndi zachiwirizi, kuti munthu aziyamba manja kenako mawondo azitsatira. Pachifukwa chonena kuti chani, hadithi imene adayigwiritsira ntchito maulama a mfundo yoyambayi ndi hadithi yomwe ili yofowoka. Choncho munthu ayambe ndi manja ndikudzabwera pambuyo pake pa mawondo.